Chini Kwplai Kaitorno hambai. Tesa haino hai kaisa part no twi yakarwi kok saklainani jora mankha. Kaitor lobjakthung tei Kaitor hamari khaithung. Jotto nai tongnai takhuk okra tei bukhukjwk okra songnobo Jisu Khristoni mung bai hambai rio tei lamsogo. Norok jotto jorano riwi nai tongmani bagwi belai khe hambai. Tabukni ani o part kaisa kwthar Bible ni part, abo kaisa thwimano twiwi, bishes kore chwng je jara Khristono suriwi tongnai, Kaitorno suriwi tongnai, lobwi tongnai rokno twiwi o kaisa saklaimung. Tabukni o kok bokhori ba kok bokhorok wngkha Khristanrok thwikha hinkhe tangwi phok. Haino hai porinai, Khristanrok thwikha hinkhe tangwi phok. Ao kubui kok. Chwng Khristan sarabo kwbangma Hindu yakhaiba kwbangma onnanno dhormabolomini bisingo bo obo hai chwng phopmani nugo, ba kebo ba sogo, ba kebo ba phobo. Phiya ba kok hinkhe chwng Khristanrok hinkhe tangwi chwng phok, abono tini ani o je alochona khaijaknai ani mul bisoi. Phaidi hinkhe chwngno elambago chwngno tamo sa, chwng Khristono ba Kaitorno surinairok thwikha hinkhe borok tang phok ba mangkhoro tangwi bono phok. Chwng puila ono naileno John swima kothoma kaham 11 ni 11 podno ang porinai. Jisu abono saui hai hinwi kok manjukha, "Chini takhuk Lasar muktrwi thangwi tongkha, haikhe ang bono sochana bagwi thangnai." Jisu jokhon o hayungo kwbangma samung tangwi tongphuru ba tangmani a jorao, bo bini sagrirok bai tongmani somoio o kok samani, Lasar thwio hinwi bo sai mankha, tamni hinkhe bono kebo sanani nangya. Jokhon Lasar thwio hinwi bo sai mankha hinkhe no, bo bini o sagrini ba bini logio tongnai sisyorokno bo kok sakha, "Lasar muktrwi manwi tongkhana, aboni bagwi ang sochanani bagwi Lasarni a jaga thangna nanganw." O kokni hoiteno chwng saui mano je Lasar thwikha hinwi. Phiyaba a thwimano Jisu Khristo bo sakha, muktrwi manwi tongkhana hinwi. O kokno no bini logi tongnai sagrirok bujiui manya, tamo hinmani kokno sakha hinwi. Borok hoitoba uansuk kwna thuwi tonglaimani kok se bo saui tongo hinwi, kintu phiyaba o jaga thwimani kok se sao, Lasar muktrwi manwi tongkhana, o manwi tongkhanani orthono chwng bujio tamo bisram khaiwi tongkhana. O jagani hoiteno chwng poriskar buji mano je Khristan kono takhuk yakhaiba kono bukhuk jodi thwikha hinkhe, chwng o thwimano thwio hinwi hinya. Tangwi hinkhe Bible chwngno sao, bo thuwi se tongo, bo rest khaiwi se tongo. Aboni bagwino Jisu sao, "Bono ang sochana thana nanganw," hinwi. Takhukrok, bukhukrok. Oboni bagwino chini je Bible-o chwngno thwikha hinkhe chwngno thwio hinwi da hin, ba thwimani pore chwng tangwi phok ba mangkhoro tangwi thangya hwnwi kobor rijak. Phaidi chwng obo hai kheno chwng teibo salaiyano. Ditiyo Biboron Bebosta 31 ni 16. Aphuru Subraiyung Musino hai hinwi sakha, "Naidi, ang nini chuchu song bai baksa thuanw, tei o bororok bacha laianw, ano khibiuanw tei borok bai somai tangmani raidarokno swbaianw." Oro bo tam sakha? Musino samani o kok o jaga sajakka. Tam hinwi sajak kha, "Nwng nini chuchusong bai baksa thuanw." Mojisno bo Subraiyung Kaitor o kok sai tongo, "Nwng bo salsa thunai." Thunai bolte o jaga o kok tamno bujok kha, nwng bo salsa thwinai. O thwinani o khibwi nwng bo thangwi maya. Nwng bo salsa thwinai. Tei chuchusong je thwi tongmani jagano nwng bo thwinai. O kokni orthono ani swkang ani nana dabra kwbangma ani babani bupha, buphani bupha, obo hai kwbangma je thwi thangmani borok twtwino nwngbo thwnai. Oboni bagwino chwngno Bible-o sao, chwng thwikha hinkhe chwng abono thwio hinwi hinya. Bible chwngno sao, nwng thwi si tongo hinwi. Oboni bagwino chwng tini thwikha hinkhe chwng tini thwio hinwi hinya. Chwng tini thwi tongkha se hinwi hino. Chwng tini rest khai tongkha se hinwi hino. Oboni bagwino Bible-o chwngno srai srai o kok sao. Takhukrok bukhukrok phaidi chwng teibo Danielni 12ni 13 podno chwng nailainai. O jaga tamo saka? Phiya ba Daniel, nwng paithakni jora soi khe tongdi. Tamni hinkhe lenglaui tongdi. Jora paithago nini bagwi chwngsacha hao bwchanai. Danielno bo o jagano Subraiyung Kaitor hai hwnwi saka, "Daniel, nwng paithak jora twi nini je twimung nangma, je twina nangmani rokno, je raida rakhokna nangmani rokno nwng twiwi soi khe tongdi. Tamni hinkhe lenglaui tongdi, tei nwng lenglaui bo tongdi." Lenglaui tongdi bolte nwng thwiyano, phiyaba nwng o thwimanino thwio hwnwi ang Kaitor hinya, ba chwng Khristo hinya, tangwi hinya, chwng thwikha hinkhe chwngno abo Bible-o sao, norok bwthagwi se tongo, norok thuwi se tongo, norok lenglaui se tongo. Tei jora paithago nini bagwi chwngsajak hao bwchanai. Tei jora paithago, je dino jora paisugwi thango, ba prithibini mol paiya khonde prithibi dongso phano wngsuk thango, a dino nwng chwngsajak, nini o ha banta khatijago, nwng chwngsacha bai kai nwng bwchanai. Aboni bagwino takhuk bukhukrok phaidi chwng teibo aguk laianw. Ecclesiastes-ni 3-ni 21-22. A jaga tam saka, bebakno kwrwngsao-no ma thango, bebakno hadlwini swnamjakmani hadlwio-no kiphilwi thango. Chwng yaphang tak chengjak phuru, chwng borok rok je takjaknai, chwng hani hadlwi bai takjaknai. Oboni bagwino chwng thwikha hinkhe, chwng o hao-no chwng kisa kiphilwi thango, o hano khapirwi thango. Oboni bagwino o hao-no chwng kisa haino hai chwng phobjak phiro. Phiyaba o hao je phobjakmani, abo chwng thwio hinwi chwng phobjakmani ya. Phiyaba chwng thwio hinwi no phole phobjago. Phiyaba chwng tini o jaga thwi tongmani ortho hinwi se chwng tini Bible-o chwngno bujokjago. Aboni bagwi takhuk bukhukrok, chwng Khristan kaisa takhuk yakhwi ba bukhuk wngkha hinkhe, chwng thwikha hinkhe, chwngno tangwi phob? Chwng o je kaisa kaisa khe je pori thangmani o jagani hoiteno norok khwnanairok buji mankha na, chwng thwimano thwio hinya. Chwng thwimano thwio le hino, phiyaba chwng o je thwimung kai, chwng rest khaimung se, o songsarni hoite, o songsarni somsukni hoite, hamyani hoite, kwbangma tekto jala jontroni hoite chwng mukto mankha, je jeno chwng tini thwikha, adini hoite chwng tini somsukni hoite chwng mukto mankha, abono chwng thuo, aboni bagwino chwng mangkhoro thuo. Aboni ortho chwng last tigi teibo malainai. Oro tei tam saka, borokni phola khe kuchugo thango, tei mal matarokni phola khe ha bisingo thango. Chwng borok thwinairok, chwng je borok thwinai je mang takjakrok, chwng thwikha hwnkhe chini phola kuchugo thango, mal matarokni phola kai ha tola thango, abo chwngno elambak srai srai sao. Phiyaba nini ani proshno wngmung tongo, nini phola se sakmang bai jokhon kagwi thangkha hwnkhe, nwng tangwi aro tei phobjagwi tong? Phiyaba chwng kaisa thwikha hwnkhe, o thwimano chwng phobo hwnkhe, chwng tamo o thwimani o mangno chwng respect khaiwi, shraddha khaiwi, paithakni salo chwng mwthangjaknai hinmani bo chini o jaga kwlaio. Aboni bagwino chwng phobo. Takhukrok bukhukrok, chwng uansuk tei tongo. Obo hai kheno phaidi, Samni 90-ni 10, o jaga tamsa, borok thangwi tongna omor bwswk. Chwngno teisa borok thangwi tongno omor bwswk bo hinwi kintu elembago swngo. Kintu phiya ba yaphango chwng Genesis ni 6 ni 1 ni hoite 4 pod nai khe a jaga sai sai khe tongo, agi borok bai Kaitorni pholarok je kaijagwi akonwi je uru muru nanglaiwi borokni phola bai bahan bwthwini phola khapwi manglak hinwi Moses 120 bosor jora je banchi rijakmani a jaga proof chwng srai srai khe nugo. Aboni bagwino borokni o phola ni sago ba bahan bwthwi gwnangni sago Kaitorni o phola je rijakmani, abo bini jora chongjak phai khe o jora bono bini o phola rwsajago, aphuru khe borok thwio hinwi hino. Aboni bagwi takhuk bukhukrok, phaidi chwng teibo naiwi Samni 116 ni 15, borok thwimani belai kotor. Ang a jaga porisiya, sotkaino porisinai. Borok thwimani belai khe kotor. Chwng uansugwi naidi, Jisu Khristo o hayungo phaikha. Bo thwiya sini bo chwngsacha wnglangya. Bo thwimani yakulo se saltamni salo je mwthangjagwi bo chuknohao tlang thangjago. Amoni yakulo se bo chwngsacha wngo. Jemon chwngbo o songsaro jodi alu bwchlwi kai khe alu kaikha hwnkhe o alu sompurno sogwi yakni paisugo. Aboni pore se bo chwngsacha wngwi bini buphang bedek bwlai khaui phaio. Aphuru se bo chwngsacha wngo. O hai kheno borok thwimani belai khe kotor hinwi elembago sajago. O thwimani o phiya Khristo rok kai thwio hinwi hinya je bo somsuk bai kakkha, bo tabuk rest o se tongo hinwi hino. Aboni bagwino o Khristan takhuk yakhai bukhuk thwikha hwnkhe chwng mangkhoro bono respect riwi phoplaio. Tei paithakni jora o sal bini mwthangjakna phaikhai bo aphuru mwthangjagwi mano, tei aphuru bo mwthangjaknai hinwi chwng poito khlaio. Oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok, oboni bagwino chwng o bai khe chwng mangkhoro chwng respect riwi, o bahai takhuk yakhai o bukhuk o songsarno yakarwi thangwi chwng o bai khe chwng phoplaio. O bai kheno Samni 89 ni 48 tamo saka, suba se thwina nangya khe tongkhlainai, suba se hakorni yogwi mannai. Kebo kwrwi o hayungo bahan bwthwini je tini mang wngwi takjagwi phainai, hani wngwi takjagwi phainai, khoroksa phano bo tini ang thwiya hinwi hinwi manglak. Phiya ba Kaitor jodi muchungjak kha hwnkhe ba, hoitoba nono bwthaiwi hoitoba nono kuchugo tlangmamung tongo, abo bo Kaitorni muchungtwi se wngnai, nini muchungtwi wngwi se maya. Takhukrok bukhukrok. O bahai kheno chwng teibo Jobni 21 ni 36 poto sao, borok thwiwi baksa kheno ha-o phobjago, tei o hani kenjua baino kenjua bai chajago. Joto borokno tamo chikon tamo kotor. Ang jodi thwikha hwnkhe ang bo a habono phobjago. Borok jodi kotor bobo phobjaknai, jodi o je doma bolombik ni unosari bobo jodi phobjaknai borok hwnkhe bo o ha-o no phobjaknai. Kuno bebodan kwrwi. A jaga no rangchak ha, a jaga no ruphai ha hinwi kuno saijak kwrwi. Hoitoba bini phobmani a mwtwi amchai wngmano, ani phobjakmani o mwtwi ahai amchai wngmano, aswk se kisa bebodan. O ha-o no ha-o, o kenjua bai no kenjua bobo warwi chajago. Takhukrok bukhukrok, chwng uansuk tei tongo. Job 14 ni 12 o tam saka, borok thwi khe bacha phiya, borok thwi khe tei bacha phiya, ba bacha phi, chwng jibono phano nukya kho, borok thwi khe tei bacha phiya. Nokharok kwmaui thangya sak, borok bacha glak eba thumani sisa glak. Obo khe elambakni kok saka, ha bai nokha bai twi bai je tongmani, obo geleui thangya sak, obo paiya sak. O je Khristoni mungwi, Khristoni wngwi dihari wngwi, Khristoni wngwi kok sanai wngwi, je o hayungo, o ha-o phaiwi bini thwi chesa rilangnairok borok o ha bai nokha bai paiya sak borok thangwi bwcha glak. Aboni bagwi no o jaga sao borok thwikha hwnkhe tei bwcha phiya. Abo ekmatro bwcha phinai Kaitorni ashirbad bai, Kaitorni phan bai, Kaitorni hamari bai. Takhukrok bukhukrok. Oboni bagwino chwng tini Khristo hinjaknairok, chwng tini thwikha hwnkhe phobo, chwng tini mangkhoro tlango, chwng tini sokya. Obono chwngno Bible o sao, Bible o sao chwngno nok thwikha hinkhe norok muktwi thangwi tongo, norok rest se khaiwi tongo. Norok thwiya, ekmatro nokni o je sakmang mahan bwthwi bai, ekmatro nokni o je phola, obo simi se kaklaio. Phiya ba chwng thwiya, chwng muktwi thangwi tongo, chwng rest khaiwi tongo, o songsarni somsuk bai chwng kaklaikha. Tei paithakni salo, mwthangjaknani salo chwng mwthangjaknai. Oboni bagwino o Khristo takhuk yakhai bo bukhukrok chwng kaisa obo hai je kuno thwinai takhuk yakhai bukhukno chwng obo hai khe respect riwi, obo hai khe chwng tini mangkhoro chwng tini phobwi o. Aboni asol meaning. Oboni bagwino tini o chikon sasa video khaikha, takhukrok bukhukrok o meaning rokno norok bo sai mano, tobo phano Uddesho wngkha kok baklainani, nok bai kha kochomwi tonglainani, nokni bising share khailainani, o khwnamani bising hoitoba kebo kono dino khwnaya kok hwnkhe bobo kaisa tei kaisa takhuk bukhukno share khai mano. Tini ang je obo hai mobile ni bisingtwi je share khlaima haino norokbo khlaidi. Ani o kokthai kothomani bisingo hoitoba jara khwnai tongnairok kisa misa jodi norok jodi upokar mankha hwnkhe norok obono bo tei kaisa noksa nokbarni bising norok share khai mano. Obo hai kheno chwng obo hai Kaitorni kokno je thwiyasak chwng tini kaisa tei kaisani bisingo chwng charilai tongwi mano. Obono chini Kaitorni naimani. Tei tamo sanai, tei kok saliya, obwswk kok sawino jotto nai tongnairokno Jisu Khristoni mung bai ang hambai yapharo. Jisu Khristo nokno hamari khaithung, Kaitor nokno hamari khaithung, nokni logi tongthung, nokni samungo tongthung. Tamo hwnkhe Kaitor bebakno mano. Oboni bagwino jottono no hambai, nai tongnairokno hambai, norok obo hai video no manna muchungkha hwnkhe norok subscribe narwk mano, tangwi hwnkhe poroborti jokhon somoi ang video khaio, o jorano o video nokni screen o thangwi manno. Jottono no hambai, Kaitor hamari khaithung. Amen.